banta kerina kekelengen kami. Jumpa kita mulihi i bas channel YouTube kami enda, lako banci radu ras kita mempersiapken dirinta guna ikut kita merenungkan firman Tuhan si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Kekelengen kami kerina, uga beritandu? Tentu i bas tahun si mbaru enda, selamat tahun baru ras mejuah-juah man banta kerina. I bas kita ndalani kegeluhenta, ngataken bujur kita man Tuhan i bas keleng atena, banci denga naruhken kita seh ku bas tahun 2024 guna menai kegiatan perpulungen jabu-jabuta. Mari kekelengen kami, kita meminta pertolongan kepada Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Lias atendu ras kekelengenndu, Tuhan, jadi gegeh kal man kami kerina. Bereken kengasupen man kami erbelas ras ngaloken bage pe ndalanken sura-surandu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kekelengen kami kerina, mari kita membaca firman Tuhan. Ibenaken i bas ayat 7 seh ku bas ayat 11. Enda iogeken kami man banta kerina. Kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna, dage kuasailah dirindu, janah petenenglah ukurndu gelah ngasup kam ertoto. I babo si e kerina sikeleng-kelengenlah kam alu tutus, sebab keleng ate namburi melala dosa. Metemuelah kam alu la jungut-jungut. Sekalak-sekalak selaku pengurus si mehuli i bas pemere Dibata si pelain-lain e, si iberekenNa erpalasken lias ateNa, harus nggunaken pemere e guna kiniulin kalak si deban. Kalak si ngerana, ngeranalah alu kata-kata si tempa-tempa rehna i bas Dibata nari. Kalak si nampati isampatinalah alu gegeh si ibereken Dibata man bana, gelah i bas kai pe ipuji kalak Dibata arah Yesus Kristus. Ia me si mada kemulian, kuasa seh rasa lalap. Amin. Enda me kata Dibata si iogeken kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu si pemena tahun 2024 enda, alu tema si ibereken man banta e me kap, make pemere Dibata guna kiniulin. Sekali nari kataken kami, make pemere Dibata guna kiniulin. Syalom ras damai sejahtera kekelengen kami tahun 2024 enda. Tentu berita mejuah-juah i bas kam nari, si jadi ulu pertoton kami ras keriahen ras kemalemen ateta, jadi ulu gegeh si pakeken i bas kita ngorati kata enda. E maka masuk kita ku bas perenungen kata Dibata. I bas kita ndalani kegeluhenta sebagai pengikut Kristus, pasti banyak menghadapi, njumpai kiniseran. Kiniseran-kiniseran i bas kegeluhenta menjadi ayam-ayam kal nge situhuna. Tapi apakah kai si ibelasken kita e? Apakah itu hanya tinggal dalam kata-kata, tapi dalam hal ataupun kenyataan secara real, kita la ngasup ngalaken kiniseran nggeluh? Kita boleh bercermin dari pengalaman jemaat si ibereken Petrus pergegeh. I ja perpulungen e enggo turah kinitekenna. Tapi perpulungen si merap i bas Asia Kecil banyak sekali mendapatkan tekanan hidup, melala kal ndatken kiniseran erkiteken ia erkiniteken man Tuhan. I bas situasi si bagenda rupana, kai si ilakoken perpulungen ketika mereka berhadapan dengan situasi yang berat? Lit deba murtad i bas kiniteken nari, lit deba tetap bertahan di dalam iman. Erkiteken si enda me, kata si ibereken Petrus man perpulungen e, kerina saat-saat kehidupan yang dijalani di dunia ini ada saatnya akan berakhir. E maka ipindoken Petrus man perpulungen, salah sada kekuatan jemaat adalah masih boleh untuk menenangkan jiwa, gelah i bas ia tenang jiwa dan ragana, enda me menjembatani dirinya untuk setia di dalam doa. Kalak si tenang me maka ia alu kusyuk, tutus, ertoto man Dibata. Adi labo tenang kegeluhen, pemikiran enda kacau, bagaimana kita bisa dengan tenang mengungkapkan situasi hidup kita kepada Tuhan? E maka ipindoken Petrus man perpulungen, "Peteneng tendindu, peteneng kegeluhenndu." Ketika kita sudah tenang, ambillah waktu untuk dapat berdoa kepada Tuhan. Dalam situasi yang tenang itu sama halnya ketika Yesus mereken contoh man ajar-ajarNa, sope denga Ia ngenanami kiniseran, tapi Yesus mengambil waktu sedikit untuk berdoa dan menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. I bas litna kinitutusen ertoto, berbicara, berkomunikasi dengan Tuhan. Tidak bisa tidak, sifat karakter orang percaya itu masih boleh kita miliki. Contohna, nina Petrus, hidup dalam kasih, nggeluh sikeleng-kelengen. Kerina enda praktek kasih dilakukan dengan tutus. Praktek ncidahken kekelengen e harus mengurangi perbahanen-perbahanen si la payo iakap Dibata, e me kap dosa. Hidup dalam kasih membawa kita hidup seutuhnya sebagaimana Tuhan menginginkan kita menerima kasih Allah sebagai modal kita untuk hidup mengasihi. Bage ka pe ikataken Petrus man perpulungen e, tentu dalam sikap real kegeluhen si tep-tep wari, pasti kita bertemu dengan orang-orang yang mungkin asing bagi kita untuk singgah, bahkan tinggal di rumah kita beberapa hari. Artina i bas sikap si bagenda rupana pe harus kita menunjukkan sikap kalak si metemue. Adi kita metemue, la banci lang, ula kita mejungut-jungut. Ula kita nggit kut-kuten, gelah kalak si kesilang rumahta e, ataupun ketika kita menerima kehadiran orang, orang merasa nyaman dan memuji Bapa di sorga atas pelayanan ataupun jamuan yang kita berikan. Bage ka pe selanjutna ikataken Petrus, la banci lang menunjukkan karakter yang baik, adi lit kin dahinta sebagai pengurus, pengurus e harus menunjukkan tanggung jawab dan pekerjaan yang baik, agar pengurus e, si ndahiken dahin e, ras kalak si man urusen e pe nggejapken uga dahin e mpermuliaken Tuhan. I bas ndahiken dahin e kerinana tentu kita memiliki kai pemere Dibata si pelain-lain yang akan kita pakai untuk melayani Tuhan. Karena i bas kegeluhenta kerina kekelengen kami, lit nge pelain-lain kerina bereken Dibata pemere khusus guna sialoken, guna ndahiken dahin si iberekenNa man banta. Kerina enda pakeken alu mehuli, bagem kata tema. Bage ka pe contoh selanjutna, i bas pengerananta, kerina pengerana e menunjukkan apa yang kita ucapkan itu berasal dari Tuhan. I bas kita nampati, i bas kai si isampati kita kalak, tempa-tempa gegehta enda labo bas kita nari. Tapi apapun yang kita lakukan untuk membantu orang lain, semua itu sumbernya adalah berasal dari Tuhan. Kata enda kerina mengangkatkan potensi diri, erpalasken uga Petrus melihat potensi diri yang ada di dalam jemaat, agar jemaat itu tidak terkungkung oleh penderitaan si erbahanca ia la banci keke, si erbahanca kinitekenna enda bene erkiteken kesulitan hidup yang mereka alami. Tapi justru i jenda kekelengen kami, Petrus erbahanca semangat perpulungen e, mereka bisa melihat sekecil apapun potensi diri mereka. Kalau mereka pakai itu sebagai sumber kekuatan yang berasal dari Tuhan, kerina banci ilakokenna dahin-dahin si mehuli guna kiniulin ras pe terpuji Dibata. Pemere Dibata i bas kegeluhen manusia ipakeken untuk yang baik. Kata enda tentuna mengingatkan kita apa yang bisa kita lakukan. Sada evaluasi kekelengen kami. Tahun 2023 sudah berlalu. Bukan berarti sasaran pelayanan tahun 2023 selesai. Lanai kita menjadi jemaat pelaku aktif dalam pelayanan. Tapi enggo tempa-tempa si tadingken, tidak. Itu tetap kita gelorakan, hidupkan i bas dahin-dahin si banci silakoken kita. I bas pemere Dibata, i bas kegeluhenta e, dahin si mehuli e tetap teridah i bas kita muat bagin i bas ndahiken dahin e. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu si pemena enda, lit diskusi si man oratenta iogeken kami man banta kerina. Si pemena jenda lit sharing. Daftarken kai si enggo ilakokenndu i bas ndalanken sasaran pelayanan GBKP tahun 2023, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Jenari arihken kai denga si banci ilakokenndu. Mungkin selama tahun 2023, lihat potensi diri kita dengan mengasah diri kita i bas kita ikut muat dahin i bas dahin pelayanan e. Mungkin banci sikataken, "Aku enggo kupake potensi diriku, Pendeta, sedekah enda. Aku memberi diri untuk diasah dalam kemampuan si ibereken Tuhan di bidang seni." Aktif kita i bas song leader, si kader anak-anakta gelah lit pagi generasi penerusta enggo teridah si lakoken sedekah enda. Apakah itu hanya berhenti sampai di situ? Karena tahun pelayanan enggo berbeda ninta? Lang. I bas kita meneruskan regenerasi untuk banci memiliki basis yang kuat, tidak ada kata cukup dan berhenti. Sinen kerina kai si iperluken i tengah-tengah gerejanta, kai si perlu isirasken gelah ula hilang si iperluken i bas dahin pelayanan e, tentu dahinta ras kerinana. Dahinta ras maksud kami sedekah enda enggo kaderndu melala pemusik, enggo kaderndu melala song leader, enggo selesai nindu, aku terjengjeng ngenca. Tidak ada kata selesai untuk membenahi diri dalam pelayanan Tuhan. Mempersiapken dahin pelayanan e kerina tetap perlu ditata ras ilayanken. E maka arah kata enda, kai si enggo silakoken e secara berkesinambungan, kita tetap memberi diri untuk mendukung dahin pelayanan e. E i bas sharing. E maka i bas diskusi, kai si banci ilakoken runggun gelah minat pelayanan jemaat banci ipakeken alu mehuli? Jawapen enda isehken sebagai usul musyawarah sidi jemaat. Enda mungkin kari arihken i bas runggun, i bas kita ngikuti diskusi, kai si menjadi usul rikutken i ja kita tading, rikutken kebutuhen pelayanan i ja kita berdomisili. Mari kita melihat dengan seksama, gelah banci enda jadi sada perhatian, banci ilakoken semakin baik, semakin mehuli i bas kita berkarya dan berdampak bagi orang lain. Tergejap ulih pendahin si mehuli pemere Dibata e, si pakeken ka untuk memuliakan nama Tuhan. Kata Dibata enda banci denga sitambahi, guna banci sisempurnaken i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu, tetap semangat, ras Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, lias ate Bapa si nemani kami. Pengasup kami nerusken kata enda ras merenungken kata enda, ras nambahi Tuhan, gelah enda jadi sada perayaken untuk warga GBKP wujudkan sebagai wadah si banci lakoken kami, sebagai pembinaan, pembentukan, perayaken si mehuli si ilakoken kami guna kiniulin, permuliaken gelar Tuhan i bas geluh kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.